Yes, so my ogbongelicious people, na good news na I carry come give una today. Our popular Nollywood actress Rita Dominic and her husband Fidelis, they don welcome their set of twins. Yes, so my people, I greet you all with your time and depend on the time and location where una for see this video. Yes, so information reaching us be say Rita Dominic, our popularly Nollywood actress, don give birth to set of twins. Una remember Rita Dominic now when be say she do marriage some time ago, when be say they come dey draw am dey go lege lege for inside internet. Yes, she don give birth to set of twins. They say na for UK, United Kingdom, na e for give birth to the set of twins. My country people, make we no forget say the time when be say after when they marry, people come dey draw the man dey go lege lege for inside internet, say the man dey sleep, e dey do the vaga other two actress. They come even list out their name. Ah, my people, one thing wey I like about the Rita Dominic matter be say, as all those gbas just dey go for inside internet, she no even take am serious. She just suffer dey do her own doings dey go. But today nko, God don bless them with set of twins. I beg my country people, make una no forget to drop una congratulatory message for them, because this one na their first child. Ah, my people, dem say if you know wetin you get, even if they dey draw you dey go lege lege for inside internet, suffer use cloth cover wetin you get o. If your yam dey white, make you use cloth cover am, because commenters associations dey there when they wan pour sansa for your garri. Talk am dey go say that time Rita Dominic no wan marry, she no wan marry, she don old, she don old. My country people, na im make me carry this matter come tell una today say, as many wey dey my comment section wey be say dem dey find children or one thing or the other dey your mind, people don dey laugh you for something. If God wan disgrace them, God go disgrace them with double blessing. Na God wan take bless you with double blessing. As God take give Rita Dominic twins, she and her husband. Ai, my people, nothing una dey find, make una put una mind on God. God go do am for una. Una see am, set of twins, but normal people, if they wan born, they go born one. God just clean her tears once. I beg my country people, make una no forget to share this video with friends and family. See you guys on our next one. Bye.